Патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен портал ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансем хӑйсем тӗллӗн ҫак интернет тетелне кӗрсе вакцина тутарнӑ хута пичетлесе кӑларма та пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне нумай енлӗ пулӑшу паракан центра та ҫитсен ҫак документа параҫҫӗ. Ку свидетельствӑна электронлӑ майпа вырӑс тата акӑлчан чӗлхисемпе тӳрех хатӗрлеҫҫӗ. Сертификатра сыхлӑх шӗвекне шала яни, хӑҫан ҫак амакпа чирлесе ирттернине, ревакцинаци иртнине тата ытти усӑллӑ информаципе паллашма май пур. Информаци технологийӗсем вӑй илсе пыраҫҫӗ пулин те вӗсем те чӑхӑмлаҫҫӗ иккен. Шӑпах чӳк уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Раҫҫейре, ҫав шутра Чӑваш Енре те, сыхлӑх шӗвекне шала яртарнисем QR-кодӑн ӗҫлев вӑхӑчӗ кӗскелнине палӑртнӑ. Уйрӑмах пӗрремӗш ҫур ҫулта вакцина тутарнисене QR-кодсӑр кӗртмен. Кун каҫипе республикӑри цифра аталанӑвӗн министрӗ Кристина Майнина ку пӑтӑрмаха татса пани ҫинчен пӗлтерчӗ. Если у тебя просто высокие антитела. Ковид-19 чирлесе ирттернине кӑтартакан антителасем нумай пулсан та ҫынсене QR-код памаҫҫӗ. Ку ыйтӑва уҫӑмлатма эпир Раҫҫейри сывлӑх сыхлавӗн министерствипе те канашларӑмӑр. Ҫавӑнпа та килте медицина пулӑшӑвне илмесӗр кӑшӑл вирусран сипленекенсен ПЦР-тестпа тӗрӗсленмелле е вӑхӑт ҫитсен сыхлӑх эмелне шала яртармалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Павел Иритков.